kotinĩ wa Kangundo. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaelesya kana yu ngalĩko ya ũlei nĩmanthĩte nzĩa nzaũ sya kũmũveta President William Ruto kuma kĩvailanĩ ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Nĩwasya nũndũ twĩ o tene kũvithũa mũvango ũkeethĩwa ivithũa mwainĩ wa Disemba mwakanĩ twendete wa 2026, aithingĩlĩĩla kana ũũmwe woo ndwĩsa kũvalanw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana mũnyanyae wake wa kĩũteti Kalonzo Musyoka nĩwe ũkeethĩwa aitw'a ũtwi mũnene ĩsesonĩ yĩu. Daniel Mwongele na maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtũtia Reverend Nzola wa kanisa wa JCC, ũla ũnaĩ mũnini wa President va nthĩ ya Kenya, Rigathi Gachagua nĩwaelesya kana mena walany'o mũseo wa kũkomboa nthĩ ĩno kuma ũtongoinĩ wa oyu ũla ũwetetwe ũtaendee ũndũ vaĩlĩte. Jukumu letu tukiwa nao viongozi to give hope to our people. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya nzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G hapo jikoni ndio anachora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi, tutaregesha heshima yenu kama jamii. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũthingĩla kana kanisa nĩwaĩlĩte ũnewa ũthei, na ũweta kana atongoi ala meũvika syathĩnĩ sya ũthaithi maĩlĩte ũtelemangw'a na kũtĩsĩwa mavindanĩ ala maendee na ũtwaĩĩsya ũthaithi. Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na kina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa? Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa ofisi hii. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji. Huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkalĩkonĩ ũla wake nĩwaendeea na ũthingĩla kana atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei na ala maendee na ũkosoa silikalĩ mayĩsa kũtelemangw'a. Ndaweta kana ĩvinda yĩu ya ũtelemangw'a kwa atongoi nĩyavĩtie tene, na kwa oyu atongoi mena ũthei wa kũneena na kũkosoa silikalĩ kũla kũtaendete nesa. Has received intimidation. Being impeached does not mean you can't go to church. Being impeached cannot say that we will never go and be prayed for. So what happened in Mwiki, in a PCEA church, a week or so ago, the idea, in fact, they could have committed murder inside the church. When we call the nation to order, that is not politics. That is deep national philosophy of having to hold together no matter the circumstances. And that will be the proper thing men and women like Bishop Mutua will have bequeathed us. This bishop here lying here, Nzola, who has been brought up, that is the country we want to see. Kwoou mbaitũ mũikethĩwe na wia. Nake gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kyathĩnĩ kyu vamwe na mũnini wake nĩmendaa kanisa ũndũ ũmwe na atangaasi ma maũvoo na isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo inewe ndaĩa na ũthasyo woo kũeka ũlikĩlwa. Trying to suffocate the church with different things. Kanisa ipatiwe nafasi i brief. Ya kanisa yao yo yenyewe inajua vile maisha iko. Na they know where we have come from. And I believe from where we have come from, hata kanisa yenyewe imejipeleka mkutano, si ndio? Kanisa imejipeleka mkutano. Na hii kanisa kujipeleka mikutano, wameona sasa, kutoka sasa kuendelea, vile wataishi kama kanisa. As we trust you as a church to move this country forward in the mighty name of Jesus. Mumejipeleka mikutano, mumefikiria, and we can see you are taking us in the right direction. Please, let's pray all that we respect our media vibrancy, objective reporting in this country. And it is courtesy of media informing us. When you attack the media, where does it leave us? Where does it leave the country? They must be vibrant so that they can inform, educate, and ensure we are well guided. The Bible says any government which misuses the fruit and the harvest of the people is a cursed government. And the God does not like it. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa JCC, Katelembu, kauntinĩ ya Masakũ. Maovisa ma isalũ kuma Kangundo nĩmaumĩlya mbee wa koti wa Kangundo ũkũsĩ wa mũsivi wa CCTV kũkonya esilĩlw'a ana ma kũteka nyala na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Titus Kĩlĩka. Maumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Sami Opande. Esilĩlw'a evo Duncan Wambua Kĩmeu, Dennis Ndolo Mũtũnga, Charles Mũtinda na Wambua Kĩnyili. Mũsivi wa mbee kana video wĩonany'a Duncan Wambua na Dennis Ndolo me nyũmbanĩ ya ATM kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nut House, vengi wa ũvonge wa Equity, saa 7 sya ũtukũ, vala silingi 10,000 nĩsyo syaumiw'e nthĩnĩ wa masinĩ ya ATM. Ilovia ingĩ ila syaumiw'e vengi wa Equity mĩthenya kĩvathũkany'o nĩ silingi milioni 1.3, vengi wa Family Bank silingi 40,000, na mbonge ingĩ sya mbesa syonthe kwa vamwe iyũka silingi milioni 1.5, ila yonthe nĩ malĩ ya mũsikatani. Ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 12 mwainĩ ũũ mwakanĩ ũũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ndakĩtalĩ Titus Kĩlĩka nĩwaelesya ũndũ walikile kĩsanganĩ kya ũtekwa nyara mwakanĩ mũthelu mweinĩ wa kana, vala waelesya kana ndeleva ũla wake wamũkua ĩvindanĩ yĩu mũthenya ũla mokaa ĩmwe mweinĩ wa kana okie na ngalĩ nzaũ na kũvĩndũany'a ngalĩ ĩla wamũkuaa nayo vau ĩtina. Pengine pale juu utusomee tarehe pale inaandika ni tarehe gani? Esilĩlw'a aya matwĩsye kĩko kĩĩ kya ũmũteka nyara mbee wa ũmũtia ndakĩtalĩ ũyũ nĩmatambũkie ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũndũ kũngĩ kũendeea na umya ilovia nthĩnĩ wa kati syake sya ATM na mavalũa ma vengi ala mamũvenie ĩtina wa ũmũteka nyara. Na hii ni bank gani? Nthĩnĩ wa mũsivi wa CCTV na ũla umĩlwa nĩ maovisa ma isalũ nthĩnĩ wa koti ũyũ wa Kangundo, esilĩlw'a aya ana nĩmeoneka maumya ilovia masaa ma ũtukũ nthĩnĩ wa ATM kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi nyũmbanĩ ya Nut House venginĩ ũmwe kana ũvonge wa vengi wa Equity, vala ilovia ila syaumiw'e savalĩnĩ wa mbee syĩ 10,000. Na ilovia ila ingĩ syaumiw'e mũthenya kĩvathũkany'o na ũyũ, o vengi wa Equity nĩ silingi milioni 1.3, vengi wa Family Bank naw'o maumya silingi 40,000, na syĩvo mbonge ingĩ sya mbesa, yĩvo M-Shwari ilovia ithi syonthe iyũka milioni 1.5, na ilovia ithi syonthe syĩ orora sya ngalĩko ya ũsikatani. Huyo mwenye unasema unaweza kumtambua, unamtambua kama nani? Huyo ni Duncan. Ni nani? Duncan. Ĩkoani yĩĩ yeteelete ĩngĩ kwĩthukĩĩw'a matukũ 12 mweinĩ wa katano mwakanĩ ũyũ, vala esilĩlw'a aya namo maendee kala measiĩĩe kana meoe kĩembĩnĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩkoani ya asu ana yĩkeethĩwa yĩthukĩĩw'a matukũ 12 mwei wa katano mwakanĩ ũũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũndĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyosie ĩtambya yĩ mwanya ya kwaĩlya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kwa kũvetangwa kwa mavati ma kũkita mũthemba wa asbestos kuma masivitalĩnĩ kauta kaũntĩnĩ ĩno. Mavati aa na ala kwa ĩvinda yĩmwe matũmĩkie kũkita sivitalĩ kauta wĩvo wa Kitui Level 4 na Kyuso mekonanw'a na kwĩthĩwa matonya kũete maũwau ta kansa. Kwĩanana na ũla ũũngamĩte ũiiti Kitui, Lynn Kitwan, kaũntĩ ĩĩ nĩvangĩte ĩseso ya kũvetanga mavati aa. Kĩĩ kĩyumana na monyungunyĩsyo ma ekali ma kaũntĩ ĩĩ na ala methĩĩtwe maikũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yũswe na kũvetanga mavati aa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. kwa minister. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyaweta kana nĩkũvetanga mavati ma sumu ala matũmĩkie kũiita sivitalĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, wĩ vo ũla wa Kitui Level 4, Kyuso, Ikanga, Mĩw'anĩ, Mĩambanĩ na ũla wa Kaui. Ũu wĩ vo kavindanĩ kala avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Lynn Kitwan aendee na kũelesya ene nthĩ mĩtalatala ĩla mekĩte kĩũthũkũmi mwakanĩ wa 2025, 2026 nthĩnĩ wa kyathĩ kya kumya mawoni kĩla kyatwae maovisinĩ ma mĩtitũ Kefri vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala waweta kana mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2025, 2026 mekĩte mbanjeti ya milioni 60 sya kũvetanga mavati asu na kũiita masivitalĩ asu ĩngĩ. We have removal and disposal of asbestos in Kaui, Ikanga, Kyuso, Miwani, those are hospitals, and then Miambani Health Center and KCRH and re-roofing of the structures. Asbestos yatũmĩiwe kũiita kana for roofing long time ago, and we all know that asbestos is one of the causes of lung cancer, andũ meendeea kũmĩtũmĩa for a long time. And in the past 2 months, we've had a directive from the cabinet, national government, where they gave a directive every county nĩyaĩlĩte kumya asbestos syoo na to dispose and to remove that. So that is why the ministry has allocated 60 million for removal of asbestos in all those facilities, disposing and removing. Lynn nĩwaweta kumana na mũvĩa wa ũiiti kwĩthĩwa ũvathĩĩtwe ilovia mbingĩ mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa 2025, 2026, vala mũvĩa ũvathĩĩtwe bilioni 4 nĩmakwongela masivitalĩ kauntinĩ ya Kitui kuma 300 mũvaka mbee wa 340 kũthengeesya mwene nthĩ vakuvĩ na ũiiti. Kitui County is the county that has most facilities in the country. Currently, we have 311 facilities. Na no mwako, no tũkwaka facility ingĩ. So by the end of this financial year, we will be having 350, close 353 facilities. Most of these facilities are not in the best shape, so that is why we have funds for renovation of those facilities. Minista wa kĩnandũ Peter Mwikya Kilonzo nake nĩwaweta kana ministry ya ũiiti, ũĩmi na ĩla ya malelũ nĩ katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩvathĩĩtwe mbesa mbingĩ, vala waweta mũvĩa wa ũiiti kũnengwa kĩmanza kya silingi bilioni 4 nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kumanĩte na wingĩ wa athũkũmi masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui na ala mathũkũmaa masaa 24. Ministry ya health mala maingĩ, mbesa mbingĩ syendaa kwa athũkũmi, na nĩ kĩndũ openly kĩsĩkĩwe. They have signed a lot of bargain agreements, ila masyĩtaa CBAs mbingĩ, na mũsaala wa mandakĩtalĩ ti wa kawaida. They are paid well. Na kwoou ũkesa kwĩthĩa yu ta katika mũsaala, katika nĩ mbesa ila twamina ũnengane vaya, almost ũkesa kwĩthĩa almost like 82% goes to kũĩva athũkũmi. Na ila ingĩ syĩthi kwa development. Kĩla kĩngĩ wasisya katika ministries, katika mbesa isu tũweta, 82%, wĩthĩa ndawa syĩkĩtwe vu, ndawa is termed as a recurrent expenditure, na syĩndũ ila ingĩ ta non-farms and the pharmaceuticals syonthe syĩkĩtwe vu. Mawoni aa matũngĩthw'a nthĩnĩ wa nzama ya maminista wa kavaa wa silikalĩ mbee wa kũlutwa kũya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, vala makakunĩkĩlwa nĩ ma MCA mbee wa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ĩtina wa mũyũmbe wa Nyali Mohamed Ali kũtĩsya kuma kyamanĩ kya UDA, yu amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ nĩmaweta kana kwĩvetanga kwake kũyamba kwĩthĩwa na ũkũno mũnene kyamanĩ kĩu kwa kĩla meũweta ta mũtongoi wĩthĩĩtwe ainyungunyĩsya kĩla ĩvinda na kwenda kũmaany'a amemba ma kyama kĩĩ. Nĩmamũkonia na kwenda kwosa myanya ya ĩũlũ na kĩthũi kyamanĩ kĩĩ, maiweta kana kwĩvetanga kwake kũituma kyama kĩĩ kĩvikĩĩa kũsyoka na ĩtina. Amemba ma kyama kĩĩ evo Mũtũnga Wambua, Hamis Ali Kitaka na Fatma Barayan nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na onthe ala meyumĩtye kũendeesya kyama kĩĩ na mbee nĩ kana kwĩanĩsya mĩvango ĩla President William Ruto ũvanĩĩe ene nthĩ ma Kenya. Angelina Musee na maũvoo. Kazi ni kazi. Amemba kyamanĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũweta kana mũyũmbe wa Nyali Mohamed Ali nĩwaĩlĩte kana na matĩsya aa na kũlika kyamanĩ kĩngĩ kya kĩũteti kwa kĩla makũweta kana kuma kyamanĩ kĩĩ kwĩthĩwa na ũkũno kũla maĩ nĩkwĩthĩwa nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba kũkĩlya kyama kya UDA. ambaye candidates wake wote, ndugu yangu Samiri pia alikuwa ndiye chair wetu, si tuko pande yetu tukiwa na chair Ali Hamis Kitaka. Pia alisimama kituo chake cha Kongowea ama na kule Mvita, kote amepita. Na hawa ni watu wako na wafuasi kama vile mimi na Kitaka na Fatuma. Na sasa hao watu wake anasema ataondoka nao. Wajua huyu ni political tourist, vile campaign manager amesema, Fatuma. Sasa yeye ana exercise ule tourism, yani anatembea tembea. Kesho mtasikia ameenda kusimama pia Isiolo, ametoka Isiolo, anasema yeye anaweza simama Nairobi useneta. Sasa saa hii utasikia anasema anataka Mombasa useneta, mara utasikia anataka kusimama MCA because MCA ina majukumu mengi. Sasa yule jamaa, nyinyi, hakuna impact akitoka kwa chama itakuwa. Nĩmakwete kana ĩĩ no ĩtimu ĩthĩĩtwe ĩnengane nĩ kana kũkwatĩana na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Pengine ako na mipango yake, anaangalia kama ataenda ule upande mwingine kwa yule mwenye alikuwa impeached kama deputy president. Kama unataka kutoka, unatoka kwa amani. Lakini huwezi kusimama ukasema kwamba ati bwana SG anaanguka katika utendakazi wake wa kazi. Na tunaona kwamba tokea SG Mheshimiwa Hassan Omar amekuwa SG wa hichi chama, the party has been performing very well. The truth of the matter is, hakuwa amejipanga kwa uchaguzi. He was not ready at all. Katika uchaguzi, you register your delegates. Katika vituo vingi hakuwa na delegates. Alafu amengoja mpaka last minute. Alianza kutoa statement one day before elections. Was he ready? He wasn't. Amesema pia kwamba sisi tutabaki na chama, atabaki na watu. Hiyo ni uongo wa mchana, kwa sababu delegates wake wengi wamepita katika hii uchaguzi, wale ambao waliregister. And we can give many examples. As at yesterday, almost 30 or 40 of them tumeona kwa list wako, which means yeye ndiye amebaki peke yake. Wananchi na wapiga kura wa Mombasa wamebaki katika chama. Ĩngĩ nĩmawete kana vai na mũaanĩko wĩvo kyamanĩ kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, mawete kana nĩmethĩĩtwe maithũkũma me mwamba kũkwata mbau mĩvango ya President William Ruto. Na uhakika watu wa Mombasa hawana issue ya kusema kumevutana huku, sisi tuko pamoja kama wanachama. Hakuna mahali kote kuna vita. Nataka kuhakikishia hivyo. Hizi propaganda zinaenda, huyu anasema hivyo, kwa sababu tulianza hii kampeni 2 years back na hakukuwa na vita. After kuchaguliwa Hassan Omar kuwa Secretary General wa Kenya mzima wa UDA, ameanza vita. Yule jamaa roho yake si nzuri. Katika maisha lazima tushukuru kama sisi watu wa Mombasa ama wa Coast Province ama watu wa pwani. Kwa hivyo nataka niondoe hofu kwa mtu yoyote yule ambaye anafikiria yeye kutoka kwake ametoka na mtu yoyote, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wako chini ama nyuma yake walijitokeza kwa wingi na tukawanyorosha, kumaanisha kwamba walikuwa wako tayari ku exercise zoezi hili lililokuwa la uhuru kwa kila mtu. Ona wĩvo kwĩanana na mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, na ũla nĩwe mũyumbe weka ũsakũĩtwe na kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kana ũtongoi wa kyama kĩĩ wĩyĩthĩĩtwe wĩ mũseo, aiwete kana vena mĩvango ya kũmũvata tikiti wa kũũngama na kyama kĩĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ wĩ Angelina nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu na ũseo. Tũkosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Sylvester M Malusi naĩtye kura sya Ũkamba nĩ milioni 1.5 na yu ndũitethya Gachagua. Na ĩndĩ ũsu nĩ woni wake. Eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, Nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Wa katatũ matukũ 16 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩngũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote katĩ katĩ Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambũti na Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye nĩ kwa kũsĩwa nduuthĩ nza wa mawĩkalo ma ngavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, ekali ma Kibiku kũya Kabete maitata kũsiĩĩa kũkwatwa kwa ngavana ũsu nĩ maovisa ma kũkitana na ũlũsani ma EACC na maovisa ma volisi ala meĩvikĩte kũthingĩlĩĩla mũuo. Ekali aa nĩmaweta kana ngavana woo aatĩĩwe kĩũteti, namo nĩmeũkwata mbau ũthũkũmi wake. Volisi namo nĩmalasimĩkie kũtwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ kana evalany'e ekali aa na ala meĩ na woo mwingĩ. Ũndũ wĩ o vo, ngavana woo nĩwooswa na akuwa akaelesye kũkonya mavĩtyo ala ũkũkonanw'a namo. Caleb Talo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nza wa mawĩkalo ma ngavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kibiku Kabete makĩtata kũsiĩĩa kũkwatwa kwa ngavana woo nĩ maovisa ma kũkitana na ũlũsani ma EACC. Ene nthĩ asu ala meũkwata mbau ũthũkũmi wa ngavana Kimani Wamatangi wa mbee wa myaka 2 ĩtina wa kwosa ũteleva wa kaunti ĩno ya Kiambu, maweta kana ũthũkũmi wa ngavana ũsu nĩ mwaĩlu, nĩ mwĩthĩanu na wĩna umĩlu. Vaa makĩkosoa ĩtambya yĩĩ ya maovisa ma mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani wa EACC, maiweta kana metũmĩka kĩũteti. Gavana wetu, nini amefanya? Ametuletea maendeleo kwa Kiambu. Ametupatia kuku na nini na nini. Wanaweza kuimpeach kwa ajili ya bure. Hii ni public, hii ni public. Waturudishie Wamatangi wetu. Hakuna kitu kingine tunataka. Hakuna kitu Wamatangi wamefanya. Hakuna, ni maendeleo tu. Hapa ni kwake kwa nyumba, na wanakuja kwa nyumba, hata wanatupiga na tear gas, wanapiga even live bullets, wanapiga, so it is very unfair, it's very unfair. O na ũu wĩ vo, maovisa ma EACC nĩmamwĩkĩa mbĩnĩ na kũthi nake kũla kũtesĩkĩe kumya livoti ĩũlũ wa maũndũ ala ũkũkonany'a namo ma ũlũsani. Sasa saa ile vurugu imekuja, ni vile wamebeba gavana wetu na hatujui wamempeleka mpaka wapi. Hata sisi ndio tunataka tujue pale yako. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mbunge ya Senate nĩyambĩĩsye syĩkalo syĩ mwanya kwĩsĩla nzama ya mbunge ya ũĩmi, no kana kũvĩndũa mĩao ya tene ĩla ĩtumĩte maũthũkũmi maingĩ kũkonya ũĩmi maendeea kũkwama silikalĩnĩ nene, ona kũtw'ĩka ũĩmi nĩ ũthũkũmi mũtiũkye. Mweni kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya ũĩmi Senate, Seneta wa Bungoma Wafula Wakoli, eweta ũĩmi nũkwenda ilovia mbingĩ, ĩiweta nĩw'o kĩtina kĩnene kya ũkwati wa nthĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Senate kwĩsĩla nzama ya mbunge ya ũĩmi yenda budget sektanĩ ya ũĩmi yongelangwe nĩkwĩthĩwa ũĩmi nĩ kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa ũkwati wa nthĩ. As a committee for agriculture, we look at oversight. And that oversight, we want to check if there is value for money and if government is allocating enough funds in the budget for agriculture. You look at the GDP, agriculture is contributing over 30%, but the national government is not giving enough to commensurate what Kenyans are applying into the system. Times are changing, and if we don't adapt, then we will have a problem in terms of seed, food sustainability, food accessibility, and affordability to Kenyans. And I think government has done what it can to subsidize fertilizer. We have seen other farm inputs, we have seen dryers, we have seen coolers. Legislation, we are quickly pushing them through to change the lives of farmers. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũĩmi mbungenĩ ya Senate, Seneta Wafula Wakoli wa kaunti ya Bungoma, eweta vena maũthũkũmi maingĩ kũkonya ũĩmi menda ilovia mbingĩ no kana kwaĩlya ũĩmi mĩũndanĩ nginya masokonĩ. In this budget policy statement midterm, we advise government to increase its allocation to the Ministry of Agriculture so that we can have extension services, farm inputs, disease control, and at the end of the day, when you look at the industrial parks, they need raw materials from the Ministry of Agriculture, from farmers. And therefore, we hope that as they prepare the budget, it will reflect. We also said that these monies must be oversighted in terms of if farm inputs. If we go to the ground, we want to see farmers getting real farm inputs. If it is technology, we want to see it impacting the lives of farmers directly. If it's agricultural infrastructure, the Senate Agriculture Committee and other committees will ensure that we see exactly what you have presented in documents at the Senate. Because we have realized that we have people who have good documents with the pictures, but when you go on the ground, there is no relationship what you are reading and what you are seeing. Na yu nzama ĩĩ yĩweta nĩyambĩĩsye ũnany'o mwanya kũkunĩkĩla mĩao mĩkũũ ĩla ĩtumĩte maũthũkũmi maingĩ ma ũĩmi maendeea kũtiala silikalĩnĩ nene, o ĩla maĩle ĩtha mokonĩ ma silikalĩ sya mĩtiũko. It was also emerged that we are changing some of the laws that were made before 2010 Constitution to align them into the new devolved function and ensure that government unbundles functions that are devolved. And apart from unbundling functions that are devolved, they need also to devolve the monies that go with the functions. We saw a gazette notice to that effect, but that is only one step in the right direction. We want the government to secede functions that are devolved so that counties can quickly adopt to devolution and clearly work for the people. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, mbunge nĩyasukuma mũno mũvea wa kũũngamĩa maũndũ ma mĩkalĩle ya andũ ala akũũ, kana social protection, ĩthũkũmĩthye wendekethyo wa andũ akũũ onthe ala mena ũkũũ wa myaka 65 kwambata makwatae mbesa sya ũkũũnĩ kuma kwĩ silikalĩ. Mũtalatala ũũ na ũla ũũngamĩwe nĩ mũyumbe wa Kĩlome, Engineer Thaddeus Nzambia, wĩenda silikalĩ yĩendee na ĩseso ya wandĩkĩthya wa andũ ano na yĩitheesya myaka ya wandĩkĩthya kuma 70 nginya 65, nĩkwĩthĩwa ũũ nĩw'o mwolooto ũla wavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge. Ũndũ wĩ o vo, mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ ũũ Joseph Mutari nĩwakũlya mbunge ĩtw'ĩĩke mũvango na ilovia sya kwĩana mbajetinĩ. Before 2018, and it was correctly said in the motion, we used to target vulnerable households with 65 years and above. But in 2018, there was a presidential directive that directed that now, instead of picking, targeting those who are vulnerable 65, everybody who is 70 should be put into the program. The cash transfer support starts at 70. Now, don't you think The 70-year limit eliminates the majority of the elderly. We didn't know this had been passed by Parliament. So from now henceforth, allow us to correct that, and we should be able to try our level best to make sure that we implement what has been. But so far, Chair, yes, the intention of this motion was that there should be continuous registration. Yes, Chair. Not just occasional exercises. Continuous registration. And it should be timely to reduce delays. Yes, Chair. Somebody has already attained that age. He stays again another 2 years, he has not received anything. So, we shall, now that we have received this motion, we will immediately embark on the registration, Chair. Yes. Yes, Chair. And disbursement. Yes. Yes. So what I want to tell you is that these old people are getting troubles. Wanapata shida sana kule chini. When we are in this docket, angalia, nimeona Uganda, they are sourcing funds from Action Aid, sijui wapi wapi. Pia nyinyi jitumaini kidogo, mtafute tafute. We know Kenya is having inflation as at now, yeah? Tuna shida Kenya ya pesa. When I was listening to his presentation, it is so ironical that we didn't consider on the supplementary budget the cash transfer for the elderly persons. And this is where almost all of us are so much interested. And I'm just left wondering what is the committee, or what could be the reason as to why that was left out, yet it is the most important thing that, to me, it's even a major activity that your ministry is supposed to be doing. And Chair, what I request the Honorable House is to continue assisting us also. Once we get the funds, Chair, sisi ni jembe. Tutatwanga ile yote ambayo iko. Thank you. But when we don't have funds, Chair, sisi tunaumia kiasi. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, Mũsumbĩ William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nũnengeleilye timu wa mũvĩla wa maaũ wa aũme ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 20 kana under 20 Rising Stars kĩvendela kavindanĩ kala meelekele kũthaũka mathaũ ma under 20 ma ĩlembeta ya Africa. Rising Stars me kĩkundinĩ kya B vamwe na nthĩ ya Nigeria, Morocco na Tunisia. I have no doubt in my mind that the talent we have in Kenya, the sporting talent, is not just about athletics. It's across all disciplines. And therefore, we want to see the international talent of Kenya in Harambee Stars. We are making every stride, every measure is being put in place to ensure that we revive football in this country and to ensure that we have the best for our youth. Infrastructure, we have noted with delight that we are expanding our stadiums, and I'm very happy to see what is happening at the grassroots level and also at the national level. Without right infrastructure, we cannot commercialize football, and it is my hope and prayer that this will continue even at the sub-county or at the constituency level, where we need facilities for our footballers. Women football is on the rise. We need to invest a little bit more also in women football as we develop football holistically. We are supporting talent development both at the level of infrastructure, but also to ensure that our teams are able to get the necessary logistics to perform, you know, in the different tournaments. Through your direction, Your Excellency, we are already doing a lot of work